171 hefur verið greindur smitaður af koronaveirunni. Fyrsta smitið hefur nú greinst á Norðurlandi eystra. Heilsugæslan í Mosfellsbæ verður lokuð á morgun vegna smits starfsmanns. Lokanir landamæra og útgöngu bannvalda óvissu meðal Íslendinga erlendis. Utanríkisráðherra segir að enn sé gert ráð fyrir að flugleiðir haldist opnar og að allir komist heim. Samkomubann tekur gildi á öllu landinu eftir 5 klukkustundir. Kaupmenn, prestar og stjórnendur líkamsræktarstöðva og kvikmyndahúsa eru meðal þeirra sem hafa þurft að gera ráðstafanir helgina. Yfirvöld á Norður-Ítalíu eru farin að óttast skort á öndunarvélum vegna COVID-19. Tilfellum þar fjölgar nú hraðar en nokkru sinni áður. Fjöldi þjóða hefur lokað landamærum sínum síðustu daga. Umgjörð áfengissölu hér á landi kann að taka miklum breytingum á næstu árum nái hugmyndir dómsmálaráðherra fram að ganga. Lýðheilsufræðingar segja þetta grafa undan forvarnarstarfi. Gott kvöld. Fréttatíminn er táknmálstúlkaður á RÚV2 og RÚV.is. En 171 koronaveiru smit hefur greinst hérlendis, 3 liggja smitaðir á Landspítalanum. 6 þeirra sem fóru í sýnatöku hjá Íslenskri erðagreiningu reyndust smituð. Sóttvarnarlæknir leggur áherslu á að langflestir heilbrigðir sýkist mjög vægt, mikið álag er á heilsugæsluna. Hingað til hafa smit verið bundin við höfuðborgarsvæðið og Suðurland. Nú hefur einn greinst með smit á Reykjanesskaga og einn á Norðurlandi eystra. Í öllum landshlutum er fólk í sóttkví og fer fjölgandi. Ætla má að 2500 manns í sóttkví núna. Tæplega 2000 sýni hafa verið greind á veirufræðideild Landspítalans og Íslensk erðagreining greinir líka sýni sem ekki er inn í þessari tölu. Flestir hinna smituðu voru á skíðum í Ölpunum. Ekki er vitað hvernig 23% þeirra sem hafa verið greindir smituðust. Á Landspítalanum eru núna 3 einstaklingar inniliggjandi. Einn af þeim er á gjörgæslunni, þetta eru einstaklingar á 60 og 70 aldri. 2 einstaklingar hafa verið útskrifaðir sem hafa áður verið innlagðir. 13 starfsmenn Landspítalans hafa greinst með smit og eru þeir í einangrun. 130 starfsmenn spítalans eru í sóttkví. Sóttvarnalæknir varar við undarlegum útreikningum sem birst hafa á samfélagsmiðlum hátt hlutfall fólks sem gæti smitast hér. Hlutfallslega miðað við Hubei hérað í Kína megi kannski búast við að 30 manns fara á gjörgæslu deild ef faraldurinn yrði svipaður hér og þar. 6 af þeim tæplega 600 manns sem koma föstudaginn í skimun eftir kórunaveirinu hjá Íslenskri erðagreiningu greindust með smit eða 1%. 3 þeirra voru með væg einkenni en 3 einkennalausir. Helmingurinn hafði nýlega verið í útlöndum. Haft er samband við alla sem greinast og allir fá senda niðurstöðu á heilsuvera.is. Sóttvarnalæknir segir ekki hægt að draga þá ályktun af þessari niðurstöðu að 1% Íslendinga smitist eða 3600 manns. Þetta gefur vísbendingar það að sé ekki viðtækt smit í samfélaginu. Hann segir fleiri niðurstöður eftir að koma úr þessu og það hjálpi til við að meta til hvaða aðgerða eigi að grípa. Vitað sé að hluti þjóðarinnar eigi eftir að fá sýkingu. Við viljum bara að það séu hrausta fólki sem fái þessa sýkingu. Við viljum halda veikinni frá viðkvæmum hópum vegna sem við vitum það að heilbrigt fólk, lang flest sem fær þessa sýkingu, fær hana mjög vægt. Starfsmaður heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins hefur greinst með smit, brugðist hefur verið við þessu og verður heilsugæslustöðin í Mosfellsbæ lokuð af þessum sökum á morgun. Geysilegt álag er á heilsugæsluna, segir forstjóri heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, á það við símanúmerið 1700 og netspjallið á heilsuvera.is. 800 erindi kom á netspjallið á heilsuvera í gær, fyrir ári voru þau 10-15 á dag. Heilsugæslan er að flytja fólk milli starfa til að sinna þessu. Við erum svolítið að benda fólki á það, að hafa að skoða heimasíðunar, covid.is, heilsugæslan.is og heilsuvera.is. Í mörgum tilvikum er að spyrja kannski hvað er sóttkví og þetta stendur allt mjög skýrt á þessum heimasíðum. Þeir sem eru lítið lastnir eins og með hita, hósta, hálsbólgu, höfuðverk eða beinverki eiga verið heima og fara vel með sig eins og þegar fólk er lasið. Hins vegar eiga þeir sem eru meira veikir með öndunarerfiðleika og mikla veikindatilfinningu vitanlega hafa samband, segir Óskar. Margt fólk sem hringir er órólegt og kvíðið, best er að tala við einhvern sem maður þekkir, hreyfa sig og halda venjulegri rútínu. Og maður þarf að forðast svolítið svona öfgakenndar hugsanir því þar leiðar mann ekki endilega réttar brautir.
Tilfellum COVID-19 fjölgar hraðar á Ítalíu og Spáni en nokkurn tíman áður. Útgöngubann hefur verið sett á Spáni. Örtröð myndaðist á flugvöllum í Bandaríkjunum þar sem skíma þurfti alla sem komu frá Evrópu. Nú hafa yfir 6.000 manns látið lífið af völdum COVID-19 og hátt í 160.000 manns greinst með smit. Í stærstu löndum Evrópu var metdagur í fjölgun tilfella. Á Ítalíu var tilkynnt 3.500 ný tilfelli í dag og eru staðfest tilfelli því 24.700. Ástandi þar verður sífellt alvarlegra. The biggest issues are again the number of doctors available, the availability of beds in the hospital, the availability of intensive care units beds. Yfirvöld á Norður Ítalíu hafa einmitt varað því að skortur sé að verða á sjúkrarúmum og öndunarvélum. Á Spáni var komið á útgöngubanni í 15 daga, en þar fjölgaði tilvikum þriðjung á einum sólarhring, eru nú 7.700. Estamos preparados, tenemos las ideas, las políticas claras y no nos va a temblar la mano para ganar al virus. Lögreglan fylgdi þessu vel eftir, bæði með skilaboðum úr lögreglubílum og úr drónum. Spánverjar brugðust við eftir áeggjan og samfélagsmiðlum undir myllumerkinu Applauso Sanitario með því að fara út á svalir og klappa fyrir heilbrigðisstarfsfólki. Í Frakklandi var tilkynnt að veitingastöðum, skemmtistöðum, kvikmyndahúsum og öðrum stöðum sem ekki eru lífsnauðsynlegir yrði lokað. Hins vegar var ákveðið að halda sveitastjórnarkosningum til streitu. Þáttakan í þeim var heldur dræm þó að gripið hafi verið til ýmissa varúðarráðstafana. Í Austurríki eru samkomur með fleiri en 5 manns bannaðar. Þjóðverjar hafa lokað landamærunum að Sviss, Austurríki og Frakklandi og í mörgum borgum þar á meðal Berlín eru flestir veitinga- og skemmtistaðir lokaðir. Það sama hefur verið gert í nokkrum kantónum í Sviss. Þá hafa tékkar komið á útgöngubanni. Örtröð var víða á flugvöllum í Bandaríkjunum þar sem verið var að skima þá Bandaríkjamenn sem koma frá Evrópu. Höfðu sumir á orði að líklega væri auðvelt að fá veiruna í þessari örtröð. Ferðabannið hefur einmitt verið gagnrýnt. Leiðtogi aðgerðarhóps gegn veirunni segir að þar sé ekki of langt gengið. The dynamics and the history of outbreaks is you are never where you think you are with the if you think you're in line with the outbreak you're already 3 weeks behind. So you got to be almost overreacting a bit to keep up with it. Hallgrímur, þarna varstu meðal annars að segja frá því hvernig útbreiðslan er annars staðar en í Evrópu en hvernig hefur þetta verið annars staðar? Já, þar eins og áður þá er staðan vest núna í Íran og þá voru bara koma tölur þaðan, já nýjar tölurnar rétt á hann, það voru greindust þar 1200 ný tilfelli í dag og 113 ný dauðsföll, þannig að þar, ég nú hér nákvæma tölur reyndar á því, en þar er eiginlega staðan vest á eftir, já, Kína, Spáni og Ítalíu. En það er hins vegar áhugavert að skoða þeim sem í Kína því að þar er náttúrulega nýjum tilfellum að snarfækka og nú er eiginlega staðan svo að það er eiginlega fleiri tilfelli í Kína sem er hægt að rekja annars staðar að heldur en innan Kína. Þannig að ferðamenn eru í raun og veru að bera veirunar tilbaka þannig að þetta er komið í svona hálgerðan hring. Þannig að Kínverjar eru farnir að gera ráðstafanir til þess að setja þá sem eru að koma núna til Kína í sóttkví, þetta sem er svolítið kannski öfugt við það sem þetta var í, já, auðvitað þegar faraldurinn kom upp þannig í byrjun árs. Einmitt. En nágrannar lönd okkar hafa mörg hver lokað landamærum og eitt af þeim ríkjum sem er að loka sínum landamærum er Pólland. Hefur það haft einhver áhrif hér heima á til dæmis á samfélagið hér? Kannski ekki beina á samfélagið en það eru samt dæmi það að Pólverjar hafa verið að lenda í ýmiss konar vandræðum út af þessu og ég ræddi meðal annars við eina pólskan innflytjanda sem bæði talaði vandræði sem Pólverjar hefðu lent í en var líka að tala að kannski Íslendingar þyrftu örlítið betur að sinna þessum hópi. Stjórnvöld í Póllandi ákváðu í gær að koma á landamæra eftirliti og banna erlendum ríkisborgurum að koma til landsins í 10 daga með þeim möguleika að framlengja það bann í alltaf 30 daga. Pólverjar sem koma frá útlöndum verða settir í 14 daga sóttkví. Öllu flugi og öllum lestarförðum til og frá landinu hefur verið aflýst.
Ingibjörg Sólrún Gísladóttir sem starfar hjá Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu í Varsjá brást skjótt við þegar tilkynnt var þetta. Hún skrifaði á Facebook. Ég var sem sagt í þann mund að verða innlyksa í Póllandi og engin leið að vita hversu lengi það myndi vara. Það vildi hún ekki og fann því snarhasti í flug heim. Ég henti úr ískápnum, pakkaði niður því nauðsynlegasta og lagði í hann. Mér leið eins og það væri stríðsástand. Ingibjörg vildi ekki koma í viðtal vegna þessa. Sérfræðingur hjá Mannréttindaskrifstofu Reykjavíkur segir nokkuð að Pólverjar hafi lent í vandræðum. Ég held það var mjög erfitt fyrir fólk sem var einhvers staðar í útlöndum og reynir að koma til baka. Og svo líka margir sem eru að vinna kannski í útlöndum og eru ekki í vinnu núna. Það var svolítið sjokk fyrir fólk að þau eru bara fastir þar sem þau eru. Jóhanna segir að í Póllandi haldi fólk rósinni en viti þó að það versta gæti verið eftir. Ég held að allir gera sér grein fyrir að það sé kannski meiri smitt en yfir 100 eins og það er búin að greina. Miklu stærri land, miklu meira fólk en hér og miklu erfiðar að reykja þessu smitt. Hins vegar vilji Pólverjar og aðrir innflytjendur hér á landi fá ítarlegri upplýsingar ástæðuna fyrir þeim aðgerðum sem íslensk yfirvöld að grípa til. Þau fár bara fréttur tilkynningar hvað gert en ekki nóg mikið sagt af hverju. Þá eru 50.000 innflytjendur sem búa á Íslandi og það þarf líka að hugsa þennan hóp með upplýsingagjöf, en ekki bara tilkynningar. Borgaraþjónusta utanríkisráðuneytisins hefur í dag og í gær borist 700 fyrirspurnir vegna COVID-19, borgaraþjónustu átti þetta vera. Óvissa ríkir meðal Íslendinga erlendis vegna lokana landamæra og útgöngu banns víða heim. Stjórnvöld hvöttu Íslendinga erlendis í gær til að íhuga alvarlega að flýta heimför vegna ráðstafana erlendra ríkjum að loka landamærum og skylda fólk í sóttkví. Óvissa meðal íslenskra ferðamanna sem vita sumir hver ekki hvernig og hvenær þeir komist heim. Nei, nefnilega ekki, sem óvissa nýjusi sem okkur finnst svo ömuleg af því að það gæti alveg lokað á morgun, við vitum það aldrei. Okkur líður ekkert vel en við reynum náttúrulega að gera eins vel út úr svo við getum. Þetta náttúrulega geggjaði staði sem við erum að fara á og óxlega gaman en það samt ömulegt að vera í þessum aðstæðum að vera alltaf á nálum að hvort við komumst inn í landið og hvort við komumst heim og vitum ekkert hvenar og eitthvað. Fjöldi Íslendinga dvelur langdvölum á Spáni þar sem útgöngubann tekur gildi á miðnætti. Það seldist upp á skotstund í flug Icelandair frá Alicante sem ákveð var að bjóða upp til að koma til móts við fjölda fólks sem vill fara fyrr heim en áætlað var. Eðlilega. Stærsti hluti okkar farþega er fullorðið fólk sem vill bara og náttúrulega með ættingja á línunni hjá sér og það er ósköp eðlilegt að vilja allir komast heim og til fyrir því betra. Mörgum flugferðum til og frá Keflavíkur flugvelli var aflýst í dag og svo verður einnig á morgun. Ekki var hægt að fá viðtali forsvarsmenn Icelandair í dag framhaldið. Icelandair hefur sent íslenskum farþegum sem koma frá Þýskalandi, Frakklandi og Spáni orðsendingu að þeir þurfa að fara í 14 daga sóttkví. Á 8.000 Íslendingar erlendis hafa skráð sig í gagnagrunn borgaraþjónustu utanríkisráðuneytisins vegna ástandsins. Þar af 1200 farnir heim. Starfsmenn ráðuneytisins hafa svarað 700 fyrirspurnum í dag og í gær. Það er bara stór hluti af starfsfólki ráðuneytisins sem að vinna í þessum málu núna, hérna allan sólarhengin, ekki bara hérna á Rauðarastígnum, heldur sömuleiðis í sendiskrifstofunum og þannig náðum við meðal annars að dekka allan sólarhengin. Upplýsingastjóri utanríkisráðuneytisins segir ráðuneytið fylgjast vel með framboði á flugi og hvernig fólki gangi að komast heim. Það hefur ekki komið til þess ennþá að fólk verði innlyksa. Við þurfum bara að skoða það ef að því kemur. Munu allir Íslendingar sem vilja komast heim, komast heim? Já, eins og við höfum ekki orðið var við annað, auðvitað mjög mismunandi aðstæður hjá Íslendingum, það eru að jafnaði 9.000 Íslendingar á ferðalögum erlendis. Fram til þessa þá hefum við ekki orðið var við neitt annað, það er alla flugleiðir opnar og við vonumst til þess að svo verði áfram. Helmingur upphitunartækja í World Class hefur verið tekin úr notkun, aðeins verður setið í fáeinum sætum á kirkjubekkjum, og bíósölum frá að með morgundeginum og kaupmenn búa sig undir að telja inn í búðir. Samkomubann tekur gildi á miðnætti. Það var rólegt að leitast við Laugarneskirkju í morgun þegar kallað var til messu. Þangað mættu 6 kirkjugestir í síðustu messuna í bili. Biskup Íslands hefur ákveðið að allt hefðbundið helgihald, fallið niður, fram yfir páska eða á meðan samkomubannið stendur yfir. Það þýðir að hér verður engin messa á páskadag. Er það ekki svolítið leiðilegt? Jú,
en ekki eins leiðinlegt og að hérna hafa það á samvinskunni, hafa sýkt einhvern af stórhættulegum sjúkdómi. Útförum hefur undanfarið verið streymt í meira mæli til að minnka möguleikan á smiti. Í samkomubanni mega ekki vera fleiri en 100 mannsinn í sama rými og það þurfa að vera 2 metrar á milli þeirra. Það getur verið vandasamt að reikna það út í þröngum kirkjubekkjunum. Þetta er nefnir sleppur ekki alveg sko. Þetta er ekkert með cirka svona 14, 28, kannski 30 manns hér í kirkjunni. Í kirkjubekkjum, en svo náttúrulega fjölskyldur geta setið saman, þau þurfum ekki endilega verið þessi 2 metra mörg sín á milli. Auk kirkjuathafna tekur bannið til ráðstefna, funda og annarra tengdra samkoma, skemmtana eins og tónleika, leiksýninga, íþróttaviðburða og einkasamkoma. Bannið hefur talsverð áhrif á líkamsræktarstöðvar sem hafa beitt fjöldatakmörkunum í hópatíma til að virða 2 metra mörkin. Í World Class er annað hvert upphitunartæki ekki í notkun. En ætlið að telja hérna inn? Við ætlum að sjá til hvernig þetta þróast. Ef landlæknir fer fram á það, þá munum við gera það. Sko, þegar best lætur á mánudegi, þegar allt í botni, þá gæti verið 200 manns í þessum sal. En núna alltaf þessi seinstu viku, þá var 35% minni mæting hjá okkur heldur en fyrir 3 vikum. Þannig að þetta verð sér svolítið sjálft. Ætlast er til að fólk sé ekki lengur í ræktinni en 90 mínútur til að tryggja að allir fái að komast að. Það er allir ánægð með að fá bara æfa áfram, annars þyrftu að fjölga sálfræðingum í landinu. Það er náttúrulega besta sem fólk gerir til þess að halda heilsu er að æfa og vera í formi til að takast á við að færa veruna. Ekki mega vera fleiri en 100 í sundi, hvort sem það er í klefum eða í sundlegum, tryggja þarf fjarlægð milli fólks. Allar sundlegur á höfuðborgarsvæðinu verða lokaðar á morgun á meðan að verið er að finna út úr þessu. Verslunarmiðstöðum verður ekki lokað, litið er á ganga þeirra eins og göngugötu Laugavegarins. Sömu fjarlægðar og fjöldatakmarkanir gilda þó í verslunum eins og annars staðar. Fólk sem er að fara að versla mæti kannski ekki á staðinn með alla fjölskylduna. Það sem svolítið verið að velja sko einn fulltrúa sem að færa innkaupalistan og mæti, en það sé ekki sko 5 manna fjölskylda að mæta á staðinn því að það setur okkur aðeins í erfiðri stöðu. En hvernig ætlið þið að telja inn í búðina? Við erum nú bara svona með svona gamalt dýravara trikk sko, erum bara konum með svona handmæla það sem við klikkum og teljum inn og út sko, þannig að það er nú ekkit flóknar en það. Sigurður segir þó ekki víst að það komi til þess, enda margir búnir að leggja leið sína í matvöruverslanir í aðdraganda samkomubannsins. Mér sýnist nú á öllum þeim sölutölum að menn sé nú konum með mat örugglega fyrir næstu 2 vikur hérna heim í hús. Salan minkaði svolítið í gær, þannig að það er nú aðeins að færast ró yfir mannskapinn. Skemmtistaðir hafa margir tilkynnt lokun meðan samkomubannið stendur yfir. Aðrir ætla að fækka borðum og hætta við fjöldasamkomur. Bannið hefur áhrif á kvikmyndahúsin sem hafa samhæft sínar aðgerðir. Við höfum brugðist því með því að fækka mögulegum miðum sem er hægt að kaupa inn í hvert sal. Færa sýningarnar okkar þannig að fólk er ekki að fara inn á sama tíma. Það er alltaf hálftíma á milli innhleypinga. Og svo erum við líka bara að bjóða fólki að kaupa miðana sína frekar á netinu, við erum að auka við þrifin, við erum að biðja fólk að hafa langt á milli sín inn í salnum. Sýningarnar sem eiga hefjast í kvöld og verður væntanlega ekki lokið fyrir miðnætti. Ég á eftir að kíkja hvað er mikið selt í forsölu á þær sýningar, en ef það verða fleiri en 100 á þeim sýningum þá náttúrulega verðum við að gera hvað í því. Hópur sjálfboðaliða, Fjölskylduhjálp Íslands og Slysavarnafélagið Landsbjörg ætlaði að taka höndum saman til að koma matvælum og nauðsynjum til fólk sem meðan samkomubann stendur yfir. Búist er við að matarúthlutanir geti hafist að nýju miðja vikuna. 500 heimili á höfuðborgarsvæðinu reiða sig á úthlutanir af þessu tagi og stemdi að þær myndu leggjast af þegar tilkynnt var samkomubann. Við hérna ákvaðum bara rétt fyrir helgi að semst að vera ekki með úthlutun sem náttla var bara mjög bagalegt því að við vitum að það er stór hópur þann úti sem að hefur ekki efna á að kaupa í matinn og hefur enga veginn efna á því að birgja sig upp. Fjölskylduhjálp Íslands fjöldi sjálfboðaliða og slysavarnarfélagi Landsbjörg að fengnu leyfi almannavarna og sóttvarnalæknis hafa nú kynnt aðgerðir til að koma matvælum og nauðsynjum til fólks. Við opnum skráningasíðu í dag, síma vera morgun sem verður mönnu fólki sem talar auk íslensku, ensku, spænsku, pólsku, arabísku
og í símaveri geta allir hringt sem þurfa á þessari úthlutun að halda. Slysavarnarfélagið Landsbjörg keyrir síðan út mat og nauðsynjar og gert er ráð fyrir að það hefjist miðja viku. Verið er að skoða hvernig verið komið til móts við fólk utan höfuðborgarsvæðisins, en fjölskylduhjálp hefur einnig veitt þjónustu í Reykjanesbæ. Það við eigum eftir fleiri sveitarfélög sem hafa sótt hingað til okkar. Þannig að við þurfum bara að sjá núna hvað verður. Því að þessi hjálp frá Landsbjörgu og fleira fólki, þetta er náttúrulega ómetanlegt, en það er ekki hægt að ganga alla leið. Það duga engar töfralausnir til að halda skólahaldi óbreyttu að mati formanns kennarasambandsins. Það verði raskanir á leik og grunnskólum á meðan samkomu banni stendur. Í flestum skólum á landinu verður starfsdagur á morgun til að skipuleggja skólahald næstu vikna. 20 nemenda hámark verður sett í kennslustofum leik og grunnskóla. Tryggja verður að nemendur séu eins aðskildir og mögulegt er. Fyrstu skilabú voru þau að skólastarfið er nánast í óbreyttri mynd og það er ekkit því að leyna að fólki fannst það fullkomlega óraunhæft. Og það verða raskanir á rekstri skólana til þess að sé að þetta uppfylla þessi skilyrði. Biðlað er til atvinnureikenda að sýna sveigjanleika og að starfsfólki sem geti unnið heima verði gert það kleift. Það sem skólastjórnendur vilji þó ekki að gerist er að börn séu send heim til ömmu og afa. Enda er það mun viðkvæmari hópur en börnin. Það mun vera erfitt fyrir leikskólan að mæta kröfum aðskilna barna og fá börn í hóp. Og hvert skólastig hefur sínar áskoranir. Háskólum og framhaldsskólum verður lokað á meðan samgöngubannið stendur yfir og kennsla ferði í fjarnám sem Ragnar Þór segir að fylgi líka áskoranir. Nám er einfaldlega ekki þannig að það sé hægt að taka það upp og flytja það bara yfir í tölvur og allt virkar. Nám er gagnvirkt, það er samskipti milli einstaklinga, það byggir á miklu fleiri þáttum heldur en miðlun efnis til nemenda. Og til að nám eigi sér stað, þá duga engar töfralausni til. Og þá að öðrum fréttum, umgjörð áfengissölu á Íslandi kann að taka stakkaskiptum á næstunni, gangi hugmyndir dómsmálaráðherra eftir. Ráðherra hefur þegar kynnt drög að frumvarpi sem heimilar innlendum vefverslunum að selja áfengi beint til neytenda og boðar frekari breytingar. Aðeins ÁTVR hefur heimild til að selja áfengi í smásölu hér á landi samkvæmt núgildandi fyrirkomulagi og hefur það tekið litlum breytingum á undanförnum áratugum. Ítrekkað hafa þó verið lögð fram þingmannafrumvörp á Alþingi til að afnema þessa einokun. Þau hafa nær alltaf mætt mikilli gagnrýni og ekki hlotið hljómgrunn. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra hefur nú lýst því yfir að hún vilji rýmka áfengislöggjöfuna og hefur boðað þrjár breytingar. Í fyrsta lagi vill hún endurskoða bann við áfengisauglýsingum í fjölmiðlum, í öðru lagi veita brugghúsum heimild til að selja sína vörur beint til viðskiptavina og þá vill ráðherra opna fyrir rekstur vefverslana með áfengi hér á landi. Allar þessar hugmyndir eru mjög umdeildar en sú sem er komið hvað lengst er vefverslun með áfengi og hafa frumvarpsdrög verið kynnt í samráðsgátt stjórnvalda. Íslendingar geta nú þegar keypt sér áfengi frá erlendum vefverslunum. Til dæmis rétt að kaupa áfengi á Amazon og eBay og eru vörurnar í sumum tilvikum sendar samdægus heim að dyrum kaupandans. Frumvarpið gerir áfrið því að íslensk fyrirtæki fá einni heimil til að reka slíkar verslanir. Halldór Laxness Halldórsson rekur fyrirtækið Berjamó sem sérhæfis í innflutningi á náttúruvíni. Hann segir að núverandi lög mismunu fyrirtækjum eftir staðsetningu. Ekki spurning. Ég panta mér áfengi oft á netinu og ég fengið áfengi heim á innan við sólarhring. Frá Bretlandi og það er skrítið að neyða fólk til þess að neyða að senda pening úr landi til dæmis og af hverju meðum ekki gera þetta svona eins og aðrir. Yfir 20 umsagnir bárust frumvarpið þar á meðal frá félagi lýðheilsufræðinga sem hvetutu þess að því verði hafnað. Við erum á móti auknu aðgengi að áfengi almennt og það er eiginlega alveg sama í hvaða formi. Við höfum sent inn álit við eiginlega öllum þeim frumvörpum sem hafa komið eða öllum þeim frumvörpum sem hafa komið fram aukið aðgengi að áfengi. Og það eru ástæður fyrir því vegna þess að það er náttúrulega bara vísindalega rannsakað að áhrifin á samfélagi heildsinni og þá sérstaklega viðkvæma hópa eru gríðaleg. Getum við reynt að horfa bara á staðreyndir? Menn að það eru mörg þúsund verslanir sem Íslendingar geta sest í tölvuna og fengið áfengi sitt sent heim af. Segjum að það myndu 30 bætast í viðbót sem væru íslenskar. Hefur það svo mikil áhrif? En mér þykir þetta bara skrítið af hverju ég sem innlendur innflytjandi megi ekki selja mín en það má panta það frá útlöndum. Félag atvinnurekenda segir í sinni umsögn að verði frumvarpið samþykkt óbreytt muni það fela í sér miklar breytingar.
Það blasi við að bæði innlendir framleiðendur og innflytjendur áfengis munu stórauka sölu í gegnum netverslanir gangi áformin eftir. Ekki verði séð að ÁTVR eigi sér rekstra grundvöll með þessum breytingum. Í frumvarpinu er ekkert sem kemur í veg fyrir að hvaða búð sem er byrja að selja áfengi. Vara má bara ekki vera sýnileg en viðskiptavini geta notað farsímann til þess að panta og greiða fyrir vöruna og fengi hana svo afhenta yfir búðaborðið. Flóknara er það ekki. Í brugghúsinu Reykjavík Brewing Company eru starfsmenn að setja merkimiða á bjórflöskur. Fyrirtæki er eitt af 22 sem mynda samtök íslenskra handverksbrugghúsa og þar er Sigurður Snorrason formaður. Við erum fylgjandi vefverslun, einfaldlega vegna þess að það akkurat hjálpar okkur að koma vörun okkar beint til neytenda. Við teljum að reglugerðin eins og hún er sett fram, hún sé fullnægjandi hvað varðar semst, aðgengi fólks undir aldri eða þá að þetta auki ekki sýnileika á áfengi því að þú mátt ekki vera með sýningarherbergi eða slíkt, þú bara verslar á vefnum og fer sína nærði vöruna í einhverja afgreiðslu. Það er nú þegar vefverslun á Íslandi með áfengi og hún er rekin af ÁTVR. Sigurður segir að eitt helsta baráttumál handverksbrugghúsa sé hins vegar að fá heimild til að selja vörur í lokuðum umbúðum beint til viðskiptavina. Í dag þurfa þeir að drekka vöruna á staðnum. Myndi það breyta miklu fyrir rekstur ykkar ef að þessu yrði breytt? Það myndi breyta, já, vonandi heilmikið. Vonandi myndi sem sagt neytendur sjá það sem möguleika að koma og nálgast ferska vöru beint frá okkur. En ekki síst fyrir litla framleiðendur til dæmis út á landi þar sem að er jafnvel þeirra framleiða bjór í sveitafélagi eins og Breiðdalsvík þar sem er ekki verslun ÁTVR og þar gæti semst, fólki á staðnum komið beint í brugghúsið, fengið sér bjór og farið með heim til sín og notið þar. Þurfa ekki að fara í næsta bæjarfélag. Lýðheilsufræðingar segja hins vegar að með þessum breytingum sem ráðherra boðar sé verið að grafa undan því forvarnastarfi sem hafi verið unnið hér á landi og vakið athygli víða heim. Við erum að fá hérna ár eftir ár hópa erlendis frá. Hér er bankað upp á öllum stofnunum til að fá kennslu í því hvað við erum að gera. Á næsta ári eða þessu ári í sumar verður lýðheilsuráðstefna hér Norræna lýðheilsuráðstefnan. Þar er Evrópusambandið búið að styrkja heilan dag þar sem að verður fjallað hvernig Íslendingar eru að gera þetta og það er nú, lítur nú ekki vel út þegar Íslendingar eru svo farnir að vinna á móti sinni eigin góðu stefnu í augum annara. Vegagerðin og björgunarsveitir þurftu að aðstoða tugi bíla á Öxnadalsheiði og í Ljósavatnsskarði í dag. Björgunarsveitir voru kallaðar út klukkan 1:30 og þá voru 50 bílar fastir eða í annars konar vandræðum á Öxnadalsheiði og álíka margir í Ljósavatnsskarði. Sumum var fyllt niður af heiðinni en aðrir þurftu að yfirgefa bíla sína og fengu far. Aðgerðir standa enn á Öxnadalsheiðinni og fjöldi bíla bíður eftir að komast þar yfir. Í Ljósavatnsskarði gekk betur að losa bíla og eftir það fylgdi vegagerðin fólki þar í gegn í holnum. Það var talið milli svona 20-30 en svo þegar við komum á staðinn þá var þetta alveg 40-50 þegar mest var. En það var ekki allir fastir en þeir voru svona bara komist ekki sína leiðar og þetta bara leysa mikið lítið skyggni og menn voru bara rétt að komast um. Kom þetta á óvart? Nú er sól og blíða. Nei, kannski kemur þetta ekki á óvart. Þetta er ekki þessu svæði sem þetta var. En jú, kannski var ekki talið við að þetta væri svona hvasst. En þetta er bara þegar svona ástand snjóalega er orðin svona, þá er þetta bara fljótt að gerast. Já, það barust að því fréttir í dag að lóan væri komin, vorboðin, en það er nú ekki beinleis vor í veðurspáni. Heldur þú hræðir hana nokkuð aftur, aflandi brott með spáni? Já, það er hættu því. Það er erfitt að sjá að voru sé að koma í kortunum, veðurkortunum, en svona sagði á dagatalinu, þá nálgast vorið og það er voru jafndagur á föstudaginn, þannig að maður getur það þó verið bjartsýnn, kannski. En það er að lagast núna veðrið, það var hvasst á Norðurlandi, þannig að það skóf mikið, þannig að ekki mikil úrkoma, en skafrýningur. Mm. Það er að lagast núna í kvöld og síðan er vestandi veður í kvöld og nótt og við sjáum á hreyfmyndinni að það er að nálgast þarna úrkoma svæði, vaxandi suðaustanátt, snjókoma, slydda, rigning. Það verða hríðar viðvaranir í gildi á öllu landinu, öllum landsvæðum og appelsínugul hríðar viðvaranir á Vestfjörðum. Lagast nú veðrið svolítið á Norður- og Austurlandi og í afsunna til landinu víða en verður eiginlega lengst af mjög vont á Vestfjörðum.
stór hríð þar næstu tvo sólarhringana, mikil ofankoma. Þannig að það eru svona umhleypingar áfram og verður það. Þú fer nánar yfir þetta hér á eftir. Já. Sú nýbreytni verður á útsendingum RÚV í fyrramálið. Að morgun þættir útvarpsins verða líka sendir út í sjónvarpi og sameinaðir að minnsta kosti næstu vikunar. Það var ákveð að gera það til þess að einfalda miðlun upplýsinga, sameina kraft okkar og allir upplýsingar eru á sama stað. En af hverju sjónvarp? Við viljum vera svolítið nær fólki, vera með fólki í sóttkví eða heima fyrir. Þannig að þetta er ein leið og hún er góð. Eins og víða annar staðar hafa verið gerðar talsverðar sóttvarnarráðstafanir innan hús á RÚV og þetta er liður í því. Ef einhver fellur úr hópnum, þá erum við fimm sem að getum þá fjallaði mál og komið upplýsingunum á leiðis. Þannig að það var allt hluti af því ég myndi að bara tryggja órofna starfsemi RÚV. Hópurinn skiptist á að vera í útsendingu en vinnur annars að heiman. Og svo hafa gestakomur í húsið verið takmarkaðar mikið. Það verður einhverjum vandkvæðum bundið fyrir okkur að fá gesti en við verðum bara einhvern veginn að vinna okkur í kringum það. Svona verður fyrirkomulagið alla virkamorgna frá 6.50 til 9, þangað til annað verður ákveðið. En hvað verður í þætti í morgundagsins? Víðir Reynis, að sjálfsögðu, aðalmaðurinn í dag, hann verður hjá okkur og Kári Stefánsson og villum svona heyra í honum hvernig gengur að skima og fleira og fleira. Það verður svolítið COVID. COVID er máli í dag. Já, en við ætlum svona að blanda þessu saman, vera Illugadóttir sem hefur verið hjá okkur Rás 1 alltaf föst. Hún kemur og allar að tala svona faraldra fyrri ára og svo ætlum við líka að fylgjast auðvitað með veðrinu fyrir vestan. Þannig að það verður svona blanda en óhjákvæmilega verðum við mjög mikið á COVID-nótum. Já, já, veður og veira. Fræ til framtíðar kenna vestfirskum börnum að rækta baunir og salat í þartilgerðu ræktunar kerfi sem fylgir þeim alla skólagönguna. Við viljum kenna krökkum að rækta. Þetta rækta sér til matar, að þau sjáu hvaða matur kemur, hvað þarf til, að þetta sé kunnulegt, að þau geti grípið sér grænmeti hvenær sem er. Okkur langar til þess að þetta sé hluti af daglegu lífi. Börnin byrjuðu að læra að rækta í byrjun árs og má nú finna nemendur með græna fingur í fimm skólum á Vestfjörðum. Allt frá baunum og salati til kryddjurta er ræktað í vatnsræktunarkerfi sem er inni í kennslustofinni. Kennslan er margþætt og börnin læra ekki einungis að sá og vökva. Við byrjum á því að fara með börnin í hvað fræ sé, bæði efnislega og svo líka bara hugtaki fræ, að það geti verið svo margt meira heldur en bara þessi litli harði hlutur. Að fræ geti einnig verið hugmyndir rétt eins og verkefni var. Svo þróast kennsluefnið með aldri barnsins og við sjáum fyrir okkur að þau taki svo kerfin með sér upp námstíin í sjálf sér og að útskrifist með mjög flókin kerfi sem við verum þá löngu hætt að skilja á. Þau verið löngu farin að kenna okkur á þeim tímapunkti. Börnin segjast vissulega hafa lært margt nýtt matarækt og mörg hafa tekið kunnáttuna með sér heim. Getið þið núna rækta heima? Já. Og eru það því? Já, við fækum tvær baunir heim frá hérna Gunnari og Lillý. Mína voru ónýta sem ég rækta epli. Eins og læra að rækta og setja vatn, hvað mikið vatn ekki í alveg plöntu. Mikið vatn. Út að ég veit í sveit og þannig að pappi minn og systir hans, þau bóndar og þau rækta kartöflur. Og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttafréttirnar í kvöld. Við ætlum að sjá brot af því sem þar verður í boði. Og skipulagt íþróttastarf verð með breyttu sniði næstu vikur vegna samkomubanns minnir íþróttasálfræðingur á mikilvægi hreyfingar. Af því að hreyfing er eitt besta meðalið sem við höfum við streitu og kvíða. Suður-afríska hlaupakonan Caster Semenya er ekki að baki dottinn þrátt fyrir mótlæti. Hún reynir nú með ólympíulámarki í 200 metra hlaupi. Og við kynnumst besta hnefaleika karli Íslands, hann ætlar sér stóra hluti, þetta og fleira í íþróttum á sunnudegi, er eftir fréttir og veður. Það ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. 171 hefur verið greindur smitaður af kórónaveirunni, fyrsta smitið hefur nú greinst á Norðurlandi eystra. Heilsugæslan í Mosfellsbæ verður lokuð á morgun vegna smits starfsmanns. Lokanir landamæra og útgöngu bannvalda óvissu meðal Íslendinga erlendis. Utanríkisráðherra segir að enn sé gert ráð fyrir að flugleiðir haldist opnar og að allir komist heim. Samkomubann tekur gildi á öllu landinu eftir 5 klukkustundir. Kaupmenn, prestar og stjórnendur líkamsræktarstöðva og kvikmyndahúsa eru meðal þeirra sem hafa þurft að gera ráðstafanir helgina.
Yfirvöld á Norður Ítalíu eru farin að óttast skort á öndunarvélum vegna COVID-19. Tilfellum þar fjölgar nú hraðar en nokkru sinni áður. Fjöldi þjóða hefur lokað landamærum sínum síðustu daga. Þessu fréttatíma er lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Verið þið sæl.